Ó noujuwan báin, ene ko tuáñra horé fori táikko de, toratori TikTok mara aijjó goi na, mela fuain saf gori thiañ hama feloddo no ni. Tuáñra horé fori táikko de. Zara zara báin ene ko TikTok mara lamai diyo de asó. Ekzon no óibo, bekkín do, ekzone hama nile no óibo. Báin bekkín do, thiañ bekkún hama felodde. Aró Ruáingar nam duniya agura ódde. Toratori lamai do na. Assalamu alaikum. Ze dun mela fuain TikTok goródde asó, tuáñra ze hol loire TikTok goró, gas jisimor duniyare dahá diyore, tuáñra moribar somare dola hor nai, dola hore erima gori silaito hoiba. Tuáñra zerima TikTok goró, herima gori silaire koborot dito hoiba. Zara zara ziyain ókkol asé, báin ókkol asé, e mela fuain inore, ódo hor dola hor zini niki murdar hor asé, murdar hore endilla gori silaito hoiba, etare zerima gori TikTok gore, herima gori. Añára uggúa zinussá tháই di kom. Duniyar mare ekka express goródde, añára uggúa zinussá tháই di kom, hodún manúic struggle kucíc goródde duniyare, añára uggúa zinussá tháই di kom, enna enna daháibolla buli ore. Tuáñra keéngori TikTok mara aiyóre, freedom uggúa kom hísabe tuáñra foriso do. Aziya tuñí ekzonolla buli ore, fura komor bonnai ódde tuñí hoi faro né. Tuáñrattú báfa no foribó né, aiyédde generation eba hondilla óibo. Añára uggúa zinussá tháiye kom, añára iín gorí faijjum né. TikTok platform, YouTube platform, Facebook platform, ennar honikka belong no goródde óite gile yó, molla de tuáñlla belong gorí, añí uggúa tuñí de zinussá tháiye kom de hétolla buli ore. Nize online ot aibar somare zubanottú ki niyolodde, gas jisimor honde ore dahái di di, ena tuáñttú 70 gonthá báfa foribó, Ruáingalla buli tuñí uggúa Ruáingar mela fuain óite gile. TikTok ot toratori aijjó goi, zara zara no goró, TikTok or dhaktor ókkol treatment dibolla tuáñra boi táikke. TikTok dhaktor ókkol tuáñra endilla ekkán silip dibo, ze silip ot niki tuáñra cúrut likí dibo de. Tuáñttú zodi códi di viral óito mone hoódde óite gile, tuáñttú hos change gorí fela foribó. Yá tuñí honnán decision lo. Tuñí zodi viral óito no soódde óite gile, tuñí TikTok tuáñre no bosibó. Toratori aijjó goi viral óbolla buli ore. Mela fuain dekíni iíne duniyai sine de. Iínore 2026 salor mare etare president dibo de ekkán decor mare ekzone ekzonore. Etare ite TikTok certificate fabole mela fuain iíne. Etara ek matte uggúa uggúa ziyó óiye de niki? Etarattú bái en nai, ma nai niki? Ói, inkala tuáñra sai táikke begairotor fuain ókkol. Ar zon begairotor fuain asó, etara here zaiyóre comment goró de. Tuáñra comment goró de, tara goríyor zeddúr guná hamar, tarar hácor horó óibo de, bála alemottú fusár logói tuáñra. Aziya tuñí ebare uggúa comment or duara ennar ekká motivation, ekká ene ekká motivation, ennar duara hebe zaga zere óibo, tuáñr zaga here óibo de. Ó holizar bái, ene tuáñra comment no goijjá na. Ebar business or maze tuñí zodi kinto nozor dóite gile, bilkul ebe hono product besi no faribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.